¿Cuáles son las palabras? Merci, Adam. ¿Cuál será? Hongos. Hongos. Y el lugar. ¿Cuál? Jurassic Park. Jurassic Park. Hongos. Jurassic Park en la fogata freestyle. Vamos, vamos. Wop, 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 Ok. Y se lo damos en 3, 2, 1, Museo del Oro. Estoy pasando por un pasillo y hay muchos fósiles, la verdad sí es sencillo. Tú te puedes comer una seta o un hongo por lo pronto, solo para mí, cabecear ladrillos. ¿Entendiste? Pues claro que sí, niga. Yo me como un hongo para ganar otra vida. Es que no importa, mi homie. Yo me monto encima de ti porque soy Mario y tú eres Yoshi. Es verdad, yo soy Yoshi, soy todo un dinosaurio, alguien que sale de lo normal, yo soy alguien extraordinario. Puedo ser como un guerrero Z o un T-Rex, tú lo ves, todo alguien más extraordinario. Pero ¿qué pasó, mi bro? Es que ahora se trabó. Claro que es un dinosaurio, hace tiempo se extinguió. ¿Qué pasó? Es normal, yo te lo expreso, es el día del museo, solo le vemos los huesos. Es verdad, son mis huesos para que todos comprendan. Yo ya estoy extinto, para ustedes una leyenda. Voy a hacer cosas buenas para que él comprenda. Soy un fósil, todo terreno y petróleo para ti, para que comprendas. Claro que sí, comprenda, pero no hay rap. Realmente yo lo entiendo en demasiada calidad. Se acaba de trabar y es verdad, es petróleo porque solo lleva tinta en su cara y en su rap. Es verdad, yo tengo tinta y también tengo muchos hongos. Voy a hacer que todos lleguen a su casa hasta por lo pronto. Todos pueden seguir las cosas mientras sigo bombos. Los dinosaurios tocan bien con sus huesos. ¡Ahí lo rompo! ¿Qué habla de eso? Si no entiendo qué le pasa. Hoy día soy la cuarentena, yo los mando pa' la casa. Que me digan lo que quieran, que entienda este men, porque solo es un fósil, bro, yo ya te olvidé. ¡Tiempo! ¿Le gustó la batalla? ¡Ruido para la batalla! Claro que sí, es el que queremos. Buena batalla de estos capos. Decisión directa. Se acaban los cupos para cuartos de final. Vamos a conocer quién pasa. Vamos a conocer. A la cuenta de 3, 2, 1. Tenemos réplica. ¿Dónde está el Darka Beatbox? A la gente le gusta la réplica. ¿Cómo recibimos a Darka Beatbox? ¿Cómo Un lo ruido recibimos? para Darka Beatbox, el Eso campeón es. de Beatbox, el representante de Colombia en Chile y en Alemania. Listo, muchachos. Señor Darka, ya sabemos cómo es 4x4, 3 entradas únicamente, ¿ok? Dale, Darka. Cuando quieras. En 3, 2, 1. ¿Qué ha pasado? Retrasado, normal que yo te he clavado. Dime todo lo que quieras, pero brother, no he calmado. Es que claro que eso se lo han regalado. Solo puedes eliminarme si es que tú estás de jurado. Es verdad, yo estoy depurado, estoy elevado, yo estoy transformado. Tú ni siquiera estás renovado. Te mando al pasado, te he pisado, te dejo noqueado. Eso sí, el freestyle lo he dejado. Pero se ha trabado, no me ha igualado, no ha podido. ¿Saben qué es lo que ha pasado? Que aquí no ha alcanzado el niño. No me importa lo que diga, niga, ¿saben qué pasó? Es que ahora ya perdió. ¿Por qué me escogió? Pero a mí se trabaste con mi fluidez. Ves que yo soy I'm the best, pero clavarla en inglés no lo haces al revés. Yo puedo clavar una vez 20, te la clavo desde acá, eso es de 3. Pero es de 3, pero no entendió my man. Cada vez que lo clavé, nego, aquí lo gozaré. Porque, brother, lo sabes, ahora yo ya te entregué. Que me dice que es muy bueno, pero, bro, ya le gané. Es verdad lo que dice este mocoso. Tengo estilo fino cada vez que este rapero lo destrozo. Él dijo que mucho lo gozo. Dicen por ahí que cuando los gozas vienen dolorosos. Tiempo, chicos, qué batalla. Qué batalla. Buena Darka Beatbox, otro ruido para Darka. Muy bien. Bueno, Vamos a ver quién gana ¿Quién en gana? esta oportunidad. público, Jueces, ayúdenos. a la cuenta de 3, 2, Sante.